pati sila. Sige ilibaw lang kayo, baw lang kayo. Ano, Sige sige palag pasok lang, kayo. palag lang, palag lang, palag lang. Wala na kayong atang heater diyan, Okey na, Sige wala palag na, niyo, wala wala na, na wala na, atang heater pigan na, diyan, pigan. Sige palag niyo lang. Magulo, magulo pa rin diyan, Riz, Sige copy. Dalawa na lang kami ay tatlo pa kami dito pa. Sige Dito lang pa kami madam. nila ano, Ayan patay na kayo. Ace wala na. Reset na tayo. Set. Sige set tayo, okey na? Sabihin na lang. Okey na, okey na, okey na. Sige Bihira. wait lang, sundan natin 'to, ito yung Okey na, okey na. nangungulit sa'tin, eh. Sige wait lang, o dali. Blue na, sky blue, sky blue. Pa-30 side, pa-30 side, kanan iba, kanan, Ba't kanan, kanan nawawala ulit, yung ano? kanan, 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 kanan. Kanan, dito kanan, oh, kanan, kanan, kanan. Sige palag pa, palag 'to, palag 'to, ito po palag pa 'to, palag pa 'to. Meron pa, hagam pa Gago 'to, hagam pa nag-charger 'to. kaagad ako. Hagam pa 'to, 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 palag niyo, hagam pa 'to. Sige palag niyo, hagam pa 'to. Sige hagam pa 'to, palag niyo, malapaligod, malapaligod, malapaligod. Sige palag niyo lang, palag niyo, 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 palag niyo. Ay, ay, ay. Sige palag niyo lang, palag niyo lang, palag niyo, palag niyo, palag niyo, palag niyo. Sige palag lang, Dito palag lang, kasi palag ano, lang, palag Ace. lang, copy. Sige palag lang, palag lang, Kaya palag Patay lang, na, wala palag na, lang, wala palag na, lang. wala na. Patay na si Sige set Ace. tayo dali, set tayo, Ang set gulo tayo, dito set, sa set, may set. base, oh. Oo, masyadong makukulit diyan, yung commander diyan ang kulit, eh. Sige set tayo, okey na? Eh, Sige kakapatay set pala lang, ni wait lang si Paul. Paul, Sige wait lang si Paul, okey na? O Kulit dali Okey nila na, sabawan okey no. na, ulit, okey na. sabawan, biyahe niyo sila diyan, biyahe niyo sila magkalasing diyan. Pa-G1 side muna, pa-G1 muna. Ito meron yung kukunin niyo naman 'tong mga tatlo, para di kayo malikuran. Sige hanggang pa ano, pa-30, pa-30 naman, pa-30 naman, pa-30, pa-30. Pa-30, pa-30, pa-30 yung grid, yung grid, yung grid. Sige meron po, pa-set nga, pa-set, pa-set, pa-set. Pa-ano, pabato, pabato, sige abante pabato, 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 patubo. Tubo. Patay Uy, si tubo Nobs. dali, malilikuran natin, tubo gago. Tubo dali, ito malilikuran natin, oh. Patubo hanggang pa-30 di, malilikuran natin pa-30. Sige abante pa-30, malilikuran by slide tayo, By slide, ayun, oh, eto na, oh. Ito pa-slide, ito na, Ako 30 na na, Uy, lang. 30 side na. Tangina. 30 side na, 30 side na, 30 side na. Sige palag niyo, 30 side na, palag niyo lang. Sige palag niyo lang, palag niyo. Oka, oka, oka. Sige palag niyo lang, palag niyo lang, Oops. palag niyo lang, palag niyo lang, palag niyo lang. Sige Ay palag lang, putang palag lang, ina mo. palag lang, palag lang. Niloloko mo tas iiyak ka. Sige palag lang, Sige palag lang. Patay pa. Kakapatay lang Sige ni set ano. tayo. Patay Sige pa. copy. Yan, sige ano okey na. na, ram na ako na ano, ako na maiwan kay Dali ano, kay dali dali, kay okey Wala na? na, Okey na, wala okey na. na, okey na, okey na. Mid tayo, mid. Masyadong magulo na dun. Mid tayo, mid. Pa-thermal, dali thermal. Thermal, dali thermal. Ito nasa klaseng dito, Ah, sumunod, Likod sumunod, niyo na. sumunod. Sige likod Gagi na, si likod na, likod na, likod niyo, likod niyo, likod niyo. Sige likod niyo, Boom, likod niyo, likod niyo, likod niyo. boom. Sige likod niyo, likod niyo, likod niyo. Gago. Diyan Tanga. kayo sa'kin, Dito kayo sa'kin, putang ina niyo. Sige palag lang, ito Gogo. dikit-dikit sila dito, palag lang. Palag lang. Sige set tayo dali, Kanino kaya mana yung set tayo. commander niyan? Set. Okey na? G. Dali. Paano tayo, sabungan. Pa-G1 tayo dali. G1. Ikol ako, ikol. Sige, heal na. Sige, abante 'to. Sige, lamang tayo dito. Sige, palag 'to, palag 'to. Sumunod sila oh. Sige, palag 'to. Sige, palag lang. Diskarte lang sa buhay. Sige, diskarte, palag lang. Sige, palag pa. Sige, palag niyo lang, oh. Palag niyo lang. Sige, palag lang sa bahay. May buhay pa, oh. Patay pa. May buhay pa. Sige, pumapalag pa sila, ayun patay na. Sige, set tayo dali. Ah, may Sige, patay, sige set, ano patay. na ron, ako na lang set. maano sa Meron pa? mahuli. Okey na? Sige Sabukan okey na, tayo, okey na, okey na, okey na. Sige, sabungan. Sige, sabungan pa G1 ulit. Sige pa G1. Sige, imbol 'to, 3, 2, 1, puwede na. Aatin 'to lahat. Puki na. Ito sa'kin dali, ito makalo ko. Ang dami na ito. Putang ina 'to, dami, oh. Ubos 'to pare. Sige palag lang. Meron pa G1, Sige palag 'to. Sumunod na yung mga ano, Copy. mga Sige, aso. maka-counter ka yan. 'Pag maka-counter ako, ubos yan. Sige palag lang. Sige, set tayo. Gago, kain sa'kin lahat yun. Sige, set. Kung Sunod may AS pa. pa yun, mas putulin sana. Kaso wala tayong cheat. Sige, Nakarami set ako. tayo dali. Okey na?
Knowledge cheat dito, knowledge Okay na, cheat. okay na, okay O na, tara, okay na. mid tayo, mid, Ganun. thermal nasa klaseng thermal. Wag mo na dito lang, mid lang. Mid lang, ito RK Pasok tayo, paano kunin na 'to? May ng Kunin mo portal, na 'to. Sige, naunahan ko na yan, atak Elikik yan, ah, elikik, elikik. Elek Elek. Ito, Elek ko. Putang ina niyan. Elikik, kik, kik. Eleek, Elek. eleek. Set tayo dali. Set, dali. Wala tayong kasama dito, Wala tayong Okay na. kasama dito. O dali, tara, aparay. Patay pa si ano, Sige, sige, Aparay lang. ako na mahuli sa mga ano na ano, Aparay. ako na mag-go. Kuya, Gago, pirahay lang to. nalikuran sila, gago. Yung 3 piraso, makukulit tong mga chupol na 'to, Sige, labas na kayo diyan, labas na, dali, labas na. Labas na diyan. Ano, balik. Ayan na, elik. Dito lang, sige, boy, dito lang. Dito lang. Sige, dito lang. Dito lang, Ayan na, ready. Sige, tapal. Sige, balik na lang. Gago kasi. Tangina, parang Sayang. hinapakan ang mga langgam ang Salubong tot. yung elik-elik. Eleek, Ay, mga eleek. electric. Set tayo dali, set. Sige, set tayo. Okay na? Dali, sabangan tayo, Okay na, okay na. sabangan. Nasa bato Dali, sila, sabangan. nasa may bypass Sige, patubo muna. Sige, patubo muna. Patubo. Ito muna, Ito yung mga Phoenix, Kunin mo na itong mga Phoenix. Sige, yung mga Phoenix muna, gago kaya. Patore, tore. Paset na lang, Sige, abante. Sige, abante. Atin to. Sige, abante, Meron magbato, meron patubo, meron patubo. Sige, meron patubo, Sige, meron, busin yan. Set muna. Sige, pabato tayo, dali, pabato. Yung RK meron galing ano, park, Pabato. car Okay, park. copy. Pa-30 tayo, sige, pa-30. Sige, Sige, pa-30. basta, tirahin mo yan, no, basta. 30, baba na tayo, malayo naman yan, Sige, palohay. Yan na Kunin nyo na naman. to. Kunin nyo na to. Sige, palag na lang. Buo na pala yun. Gisit tayo dali. Tang- Gisit tayo dali. Set. Gisit tayo. O, dali. Paano tubo tayo? Tubo. Kunin na natin itong mga makulit, Tubo tayo dali. Kunin natin to. Ito. Pagkain na rin to. Sayang to. Sama nyo na to. Patubo. Ito. Hawak ka na dito, Hawak ka na to. Tubo, Gagi. Tubo. Palag lang. Tubo. Sige, palag pa tubo. Meron pa tubo. Sige, palag lang. Sige, meron pa. Palag pa. Sige, palag nyo lang, Palag nyo. Okay pa ako, Risa. Sige lang, palag nyo lang. Diskarte lang. Okay, set tayo. Set tayo. Set. Okay na? Okay na kaya? G. Okay, para Okay tayo, na, okay na. Pawag Sky Blue, sabungan. Kaya chase natin to. Sige, chase natin to. Meron sa likod ng isa. Yung Yung Chase dalawa, natin to. yung dalawa. Sige, iubaw nyo lang yung dalawa. Atin na to. Wala ako Ito, dyan, Risa. atak ko. Sige, palag lang. Patay Palag mo. lang. Gago, kakapatay lang Okay, pala madam, niya. alam mo. Sige, palag lang. Sige lang, palag lang. Marami ako sa ano. Sige lang. Sige, palag nyo lang. Sige, patay mo to. Nasa likod nyo, patay nyo yan. Sige, patubo. Sige, meron patubo. Oh, Sige, bibigay palag oh. lang, palag lang. Sige, palag lang, Sige, reset na. Reset na, bitaw Pinagalaw na. yung I think eh. Hinawakan Sige, ko sa set. likod. Reset na. Set. Sige, set na. Pasitan si madam din. Dali, para mabilisan set nila. Dali, Okay Sky na, Blue okay ulit. na, okay na. Sabangan. Pa-G1 side. Pa-G1 side. Ganito mga makukulit, huli kayo. Sige, G1 side. Atin na to lahat. Atin na to. Okay, Kunin na to DB lahat. na yan. Yung I think na, yung I think sa likod. Oo. Wow, EPS. Sige, palag lang. Sige, palag pa. Reset na. Naka-preset yung I think sa likod. Geset ngayon. May klaseng pa rin dun, Geset tayo dali. Set. Huwag na lumabas. Sabangan ulit. Sabangan na. Sabangan. Ay, Yung pa-G1 ulit. Pa-G1. Klaseng G1, G1, dali. Klaseng pa rin G1. Dali, atin to. Nakatalikod to lahat. Nakatalikod to. Nakawawa ko, nakawawa. Sige, Di ba kalabas yun, lamang tayo dito. Parang likod, Pag-ubos siya, parang likod, Hindi. Ito, may naiwan Parang ito. likod, Gagi, pag-ubos, yung parang bato niya. likod. Sige. Pag-ubos, parang likod. Ito, lumalabas na.
Sige labas na, lumalabas na, lumalabas na. Sige palag lang, lumalabas Magi, na. mahit. Gago, Lagi. nadadali pa kayo diyan, sa gilid. Sige palag lang. Buhay pa kayo, buhay pa kayo, Tanga. buhay pa kayo. Sige palag pa, buhay pa kayo diyan. Sige palag lang. Hmm. Sige habol nga tayo, nasa base, dali habol tayo nasa base, dali habol tayo. Wala Habol na. tayo PG-1. Sige, Gago, boy. umabol kami, dami. Sige, Sige dito palag pa to, kami, busto ah. gago. Busto gago. Ano, Hmm. habol ka dito mo, dali. Kaya pa to, busto gago. Busto. Sige palag Sige, to. lagi. Sige busto. Sige palag pa. Dibi-dibi Sige palag yan, pa, ah, palag pa, dibi-dibi palag lang pa, yan. palag pa. Hold na ako, Sige na-hold na palag ako. pa, Yun, palag pa, sige, nakapapa ako. busto. Sigilan niyo, Sige, direct, sige. busto. Sige, busto pa ta, palag na. Pag di na kaya bitaw na, Hindi na kami susunod. pag di na kaya bitaw Ay. na. Wag na madam. Tapos May na. nagbabakbakan dun, no, sa may car park. Ang dami nga dun, madami. Hanggang tubo meron din, pati sa ano. Kasi tayo dali. Wag na diyan. Sige pa doon Ayan sa yung maganda sabangan yan sa labas, dinalabas yan. sabangan, patubo tayo, patubo para malikuran natin 'yon. Patubo, dali, patubo. Sige pa CP May galing ano heaven ah. Heaven, paling likod, heaven nga, heaven, busto, dali, heaven. Ito busto gago. Andito kami oh. Di ba kababa? Sige palag lang, di ba kababa? Sige palag Wala na. lang. Dami. Yung ele-elek. Sayang, biglang dagsa. Kaming ilelelet. Si Elek. Gesi ta dali. Elikeke. Elek. Elek. Gesi ta dali. Set na. Sige, mid lang tayo, mid lang. Mid. Masyadong magulo eh. Thermal tayo ah. Kahit pasi muna, Tumabay ah. sige pasi. Sige, Oy, pasi muna, sumunod. pasi. Tapos pa-thermal. Dali, ubusin nyo na to. Thermal, dali. Thermal. Sige, ubusin yung thermal. Walk kayo. Epes. Dali. Sige, bus nito. Pa-thermal. Dali, ubus to. Sige, ubus to. Diskarte na sabay. Patas, paano likod na pag-ubos ah. Sige, paano likod na pag-ubos. Di palag lang. Sige, diskarte pag-ubos ay palag lang. Sige, palag lang sabay. Sige, palag lang sabay. Gesi tayo ah. Gesi tayo, dali. Papaano tayo, sabangan tayo ah. Papatay. Sige, Saan? wait lang. Gago, wait lang. Sige, ako na magbabab si ano kay Dali, sabangan na. Wait lang, walang gagalaw dyan ah. May Walang gagalaw. bumaba, may bumaba. Sa Copy, 30. madam. Sige, Ay, baba tayo. meron na. Ito Andyan, oh. muna, yung konti muna. Ito muna yung konti oh. Sige, konti muna. Kunin mo itong konti. Lagi, Meron dami pa, na. galing nga sa ano, bundok ah. Galing bundok. Ubus to, dali. Galing bundok, ubus yan. Sige, ubus yan, galing bundok. Sige, palag pa. Yan, nadali si Akmo. Ug. God. Sige, palag pa. Yung pinagsusuntok oh. Ug. Sige, palag pa. Sige, palag lang. Sige, palag pa. Gago kaya, binuway ako, nireso ako eh. Sige, palag lang. Geset tayo ah. Geset na. Reset na. Binuway, tagal mamatay oh. Geset tayo ah. Set tayo. Geset. Okay tayo, mid tayo, dali. Mid tayo. Mid. Mid, patermal, dali, patermal. Sige, labas kayo dyan, labas kayo. Labas, patiin tayo, patiin. Sige, patiin. Equal ko. Equal ah. Ikaw agad. Sige, copy. Sige, dito na, butas. Wala pa pala equal. Sige, butas pa. Wala pa pala equal, sige, palag lang. Tingnan mo, Ay, wala Kaya pa equal, gago. kaya pala nag-aantay kami. Kako walang Gago. hindi Tang, tumatele. wala pa pala. Cool down. Gesit tayo dali. 1 minute, gesit tayo dali. Set. Okay na? Mid tayo ulit ah, mid. Tas thermal ah, mid thermal. Dali, labas agad thermal. Sige, labas agad thermal. Labas agad. Sige, labas agad. Patiin tayo ah. Patiin. Nabutan ako. Sige, patiin ah. Sige, Oh, palag Diyan lang. na yung ano, yung mga sumusunod Likod sa na, atin. likod nyo. Gusto, dali. Paling kayo likod. Gusto to. Paling kayo likod, dali. Palig to. Sige, palag pa ah. Palag pa. Sige, palag pa sabay oh. Sige, pumapalag pa kayo dyan ah. Sige, pumapalag pa kayo. gago ka, DP ka. Sige, pumapalag pa kayo ah. Geset tayo, dali. Set na. Reset na pag di na kaya, bitaw na. Sige, palag lang. Pag di na kaya, bitaw na, dali. Geset tayo ah. Set. Geset tayo, dali. Set na. Set. Okay na. Sabangan tayo ah. Sabangan. Sige, baba tayo. Baba. Ito, konti lang to. Ito muna yung tatlo.
Wait Bato lang, mo na Rico. bato lang muna, bato muna, kunin yung bato, gago. Bato. Yung bato muna, yung makukulit 'to, eh. Meron pa, yung makukulit, oh, yung mga tatlong bugok. Ito pa, oh. Meron Sige, pa. ito pa. Sige, ito pa, palag lang. Baba na, alis ka diyan, baba na, Meron pa sumusunod, baba na. Andiyan ano, yung Sige, balik nga, isa lang ba 'yan? Meron pa. dalawa. Sige, dalawa. Sige, Yes pag niyo. ano, pag ubos yan, balik agad, Baba na diyan, dali, Ayan, baba ayan, na, ayan, baba na. Pablo. Sige, baba na, diyan, baba na. Akala mo nga Ikot lang ako. akala naman niyo mapapatay ako. Sige, baba na, dali. Paano 'to, Gray car na, Gray car. Nasa team crashing, Oh, Oo. Gray car, dali, Gray car. Ito, sige, patiin tayo, nandun nasa low si crashing. Pala SG, abante agad pala SG, maliligaw na ba kayo diyan? Meron. Meron, Likod meron. na sila, oh. Hindi ko Sige, na palag 'to, ito, abante 'to, ubos 'to. Sige, palag na. Sino yung X? Sige, palag lang. Geset na, patay na si Yakmo. Geset lang, self-reset lang, okey na. Ice cream yan. Sige, mid tayo, mid, nasa mid si Yakmo. Sige, mid. Sige, paano tayo, follow SG, ta's follow na kita, 3, 2, 1, pwede na. Sige, May ubos papasok na 'to. rin siya. Hindi Nandiyan palag, na yung elek-elek. palag pa, sige, palag pa. Sige, palag pa, low SG galing, sige, palag pa. Sige, palag pa, 'pag di na kaya bitaw na. Sige, set tayo. Huwag natin equal para sa Set, 3 ay sige, set, okey na? O, 3 dali, ano tayo? Sabangan. Sige, pa-30, nakatalikod 'to. Atin na 'to. Ito, dali, makro ko. Kanan iba, kanan. Wow, epes. Sige, meron pa, galing nga portalan natin, Etero. Galing ang portalan di natin. may stun yung Galing Jis, portalan gago. natin, galing portalan natin. Tusok mo ano. Hindi Yan. makagalaw. Di palag lang. Oo, nawawaw din, nagwawaw din yung mga epes nila, madam. Sige, set tayo, dali. Mm. Set. May mapatay pa sila Pika, kakapatay lang nila Pika. Set tayo, set. Basta taxi Mm. tayo, taxi, dali, taxi. Pika. Patis tayo, patiin. Meron. Patiin, Ano? Dito na sa low SG crashing, Follow SG. Sige, follow SG, andito ka crashing, kitang-kita na yan, eh. Ito, hawak ko na dito, sige, abante pa. Roadside, sa Hindi, roadside. maghi-heal lang ako. Sa roadside. Sige, palag lang hanggang low SG, Hanggang low SG. Sabi yung Wiggy, pinakagalaw. Hanggang low Ito, SG may yan. likod Oh, pa. bibigod sa likod, Bibigod sa likod. Okay, May likod, copy. eh. Gago Okay, na palag lang. kumain, no? Sige lang. Okay, palag lang. Geset tayo. Oh, naawat pa. Geset tayo. Ka Set. bobo naman ito gago. Okay na Napatay rin, pa si ano, yung siyak mo. Okay, copy. Geset tayo, dali. Set tayo. Okay na? Okay Nabasa. na. Di na. Ay, ano na lang, di mo na lang. Sabangan. Pa-inspire ako. Sabangan. Okay na. Ito, galing 30, kanan iba. Kanan iba, hanggang ano ba to, hanggang bato. Atin to Ayun, lahat. dami, oh. Atin to lahat. Sige, atin to lahat. Sige, atin to. Ito, hawak ko. Bibigyan, Palag lang. Sige, palag, Ah, balagin nyo, Si Patay Sino, si si Stel. Sino. Gago ka, Tel. Scorp. set yan. Ay, Sige, ay, dyan na elek. Andiyan ang iliik. Si iliik. Geset. Ano, si Rex. Okay na? O, pabato tayo, dali, pabato. Bato. Sige, bato. Sige, paano 'to, pa-30. Epin. Ay. Baba. Sige, parang alagod, konti lang 'to, likod nyo. Sige, likod nyo, naunahan ko na. Sige, palag nyo. Ang ganti ng Meron pa api. ulit. Eto kayo, wow kayo. Gago. Nandiyan yung iliik. Aray ko. Pika. Ito na lang pala. Sige, set tayo, dali. Set tayo. Okay na, mid tayo, Sige, mid tayo, Oo. Mid ka naman, Wala mo lang gagalaw.
Chase natin 'to, nuke, atin 'to. Dito muna sa mid. Game nasa rock side muna, ibalag niyo lang. Game nasa pangalan muna, game mid sa mid muna tayo. Game galing nga ng Loyalty, galing Loyalty, ubusin niyo muna 'to. Mm. Ubusin niyo na muna 'to galing Itong Loyalty. gunner. Ubusin niyo naman 'to galing Loyalty. Game palag lang, Hindi ako makaano. palag lang. Ingay mo Yung rito. lato-lato. Reset tayo. Reset tayo, set tayo. Okey na? Okay na. GG. Game pa blue tayo, pa sky blue, ano, dilaw. Taxi tayo, taxi. Game patiin. Wala pa akong Patiin na. accessories. Ito, lawa. Lawa muna, kunin niyo muna 'tong lawa, nakatalikod yan lahat, Sige hanggang baba. Walang mamamatay. Likod-likod yung mga yung mga bubok ko. Yung makukulit sa likod niyo. Sige meron pa likod, Ay, dalawa lang yun? pwede mag-F12. Preso, Ay, pwede? Oo, pwede madam. Okay. Sige balik kayo, yellow ulit yung mga namatay, dali, yellow. Hindi na reso, yellow, yun reso. Yellow kayo, yellow. Sige palabas Ayun na. paano? Paano likod na? Labas kayo, macro ka. Sige palag lang, ubos 'to. Sige palag lang. Sige palag niyo lang, Patay, gago ka ha. Nagsumbong yung dalawa. Sige set tayo, habol tayo diyan, kaya natin 'yun. Magkaklaseng ulit sila dun, Mga Reset klaseng tayo. dumating bayo. Sige copy. Bayo na 'yun? Hindi karating lang. Klaseng Dali pa yun apply siguro. tayo, apply. Sige apply tayo, Sige apply dali, sige takbo na kayo, akong bahala sa likod. I-apply na. Yun o. May Gilid, gilid bypass. bypass. Sige putayin niyo muna 'to. Nasa Epen, Painin Ako pa nakapatay. Uli, baba na diyan, pa-Epen na. Enen. Masok na yun. Painin. Sige painin. Ito, lumalabas iba. Sige Oh, DB lumalabas yan. na, ready kayo. DB yan. Sige lumalabas. Oh, DB pa rin Sige to. palag pa, lumalabas Sige palag pa. Sige palag to. Tata- Galing tata- nga, Ay, galing elek. nga. Ayun yung eleek. Sige Ele. palag to. Elekikik, kuk. Ayun yung eleek. Reset tayo. Elekikik. Sige, Kuya ko rin. Sige palag lang. Oo. Sige set tayo dali, set na. Okay na? Okay na. GG. Dali, padilaw tayo. Dilaw. Nasa Torre clashing, Dali, pa-Torre talo. Pa-Torre, meron diyan nagto-Torre, Sige, Meron walang diyan sumunod. nagto-Torre. Walang Sige, sumunod. meron diyan nagto-Torre, nakikita ko, Kaya abante to, pa-Torre side. Oh, Sige, balik to. DB. Agantiin, Puta, naglag. Agantiin tayo, Putang ina. Agantiin tayo, agantiin. Agantiin. Sige, abante na, dali, abante. Heal na agad. Gira mo misis, hanggang low SG. Narinig na, Ay, meron pa may isa likod. likod. Meron pa Isa. likod. Jeno, gago ka. Dito, meron Ay, pa. meron pa. Kaliwa iba. Huwag ka ng lahat. Kaliwa naman iba. Sige, nakuha ko sa likod. Na-counter pa. Kaya Push nyo. Yan. na-counter pa. Gipalag lang. Kaya galawa. Meron Meron na, pa, andyan na yung mga ugok. grass naman. Galing taxi. Gago. Ito pa, gusto pare. Gipalag lang. Kaya diskarte. Gipalag lang. Gagi. Gagawa lang EPS. Ubus natin to. Palag pa. Sige, palag pa. Andiyan na daw yung mga Wala ugok, pa akong sabi ni item madam. Oh. Ano yung mga bugok? Reset tayo, Andiyan na dali. daw yung mga ugok, Mga ugok. Reset mga tayo, dali. iliik. Okay, dali tayo. Dilaw. Naka-silver Costume lang yung iba, costume lang. Reset tayo. Yeah, paano? Patore. Sige. Ito, gunner. Painin. Sige lang. Nakikita ko. Painin lang. Ito, cut natin to. Cut to. Sakto to. Cut. Galing Skip mo ba tayo? Galing low SG. Gago kayo. Ubos na to. Ubos pa to, gago. Sige na. Ubos to. Nakatapal ako sa ano. Nakatapal Ayun buka na. yung iliik. Dami. Madami yan, Rico. Ipalag lang. Tang. Reset tayo. Okay na.
Okay, copy. Giset GG, lang, wait lang, GG. wait lang, wait lang, wait lang. Dito na mid tayo, mid na lang, mid na lang, mid. Pa-thermal tayo, thermal dali, thermal. Pala-SD tayo, tulak pala-SD tulak pala-SD. Sige patalikod na, likuran natin 'to, makukulit 'to, eh. Sige likod 'to, ito likod 'to. Worker, kanan na kayo, kanan, dali kanan. Marami Saan na kayo? kanan hitter, kanan hitter. Saan sila? Kanan hitter, kanan. Sa bahay mismo. Sa Saan bahay. Sige mga Gagi. bahay. Sige Edit mo. bahay. Ayun oh, silent yan oh. Sige Ito pa oh, si Oswa oh. sige Atlig ano, Paul. lang. Hindi ko narinig eh. Sige palag lang. Walang ya. Punat Yes, kita. tayo. Mamatay. Nawala si madam. Wala ako. Hindi ko narinig. Low SD Gisit pala. tayo dali. LSG. Hindi, Ano, nasa ano? thermal. Gisit tayo dali. Ay, Okay na. thermal. Dali, tayo. Taxi. Taxi. Okay, patiin tayo. Hindi, meron ulit sa Torre side ha. Meron sa Torre side, meron. Meron sa Torre side, meron. Okay, hanggang gantiin ha. Kalaban side kayo ha. Kalaban side. Dito, dali, abante. Sige, hindi ko pa pala na ano yung Kaya hanggang stat ko. hanggang lulo SG ganyan na to. Kaya gumanti. Tapos sa Likod na meron isa. Isa likod. para likod. Okay, meron pa, gulo yung SG ha. Naka-OW yan ah. Kaya atin na to lahat. Atin na to. Ay, gagi. Lubos to. Giri ka na. Maligod na. Likod, dali, likod nyo. Okay, Ay, worker. Kanan side ha. Diretso, yan. Kanan side yun. Dami dito kanan side oh. Okay, kanan side, wala na masit to ha. Okay, kanan side, palag lang. Okay, palag lang, sige, diskarte, sige. palag lang. Okay, palag lang, wow lang epes, Wala palag na. lang. Visit tayo. Set tayo, set. Gisit tayo dali, set tayo. Ano? Kaya gisit tayo. Wala patay pa siya, Margus. Gisit tayo. Dilaw tayo, Wala. dilaw. Cheese natin to. 3, 2, 1, pwede na. Ugok, kabisado ko bilang, bugok. Meron Meron pa. Bugok ka. Manlilikod ka pa, Mga bugok yawa eh. O, ka. patiin. Hindi tayo sa steel, palayampi tayo ha. Palayampi. Ayun o, palayampi o, kitang-kita no. Palayampi, sige palayampi. Lusot tayo dito. Sige, balik tayo dito. Makulit Ito si ka, Migrator ka ang dun muna. naka-OW. Sige, palag lang. Kaya nga, hindi ko na ano. Palag lang. Sige, busto, palag lang. Ay, meron Sige, pa. palag pa. Sige, pipigilan ko to. Sige, palag lang. Tagal ko mamatay oh. Ay, 1 minute na lang pala. Sige, palag lang. Di ka ba nakatore? Walang ya. Kasi tayo dali. Dilaw Taxi. tayo para malapit. Saan? Dilaw tayo. Patiin tayo ah. Sa story kayo, tore ah. Dilaw, tore. Sige, tore muna. Wala naman dyan eh. Wala dyan. Pwede kayo mag-tore. Okay, tore ah. Hit na kayo ah. Sabayan na ah. Makunat na to. Palayampi. Ito, may 3 dito. Makukulit yung bugok oh. Kaya pag dito kasi sa roadside kayo dumaan. sinabi? Sa roadside. Palayampi ah. Palayampi. Yung lighter. Okay, palag lang. Dili. Kalawa iba. Gago. Kalawa iba. Gago. Okay, palag pa to. Uy, may ano dito. May saya, no? Palag pa to. Okay, last class tayo. Palag lang. Okay, palag pa. Okay, palag pa. Reset tayo dali. Reset na. Okay na? Joby na. Set tayo. Set, okay na? Mid tayo, Okay na, mid okay na lang, mid. Wala pa Bagal natin, mid na. Mid, palas G. Ganyan na, malamasit yan ha. Wala naman si pwede na atakihin. Pwede na atakihin Luis G. Pakaliwagan pa thermal ha. Pa-thermal tutok ha, pa-thermal. Sige, palag lang, pa-thermal tutok. Sige, palag lang. Nice G tayo. Nice, Reset G. tayo. Nakarami siyak mo ah. Ba. Ilan kayak mo?